ye emergency Ghana TV so me ma obi bia akwaba. And na ye to your story no so e fa abofra bia na wedi 14 years or say ne papa ene ne da. Ene ye sanso e to story no so say na edi kan kai ne say ye di yeni ebedi story na ti bibia ni a ye de ebaba besomo. Ene my lady akasa e di afa ho enti ye chese ye be ko ni akwakotie mu nsem bi eboboba eni ntine me pese ukona akokoswe na bibie ni audio comment so e de aba comment section channel so say obe subscribe na wa like na wa share so e de ama afufu ntianko ye bay ya ne papa pros inspector ne papa ne die no 14 years no Loisha udin poede Loisha te say pache wife so the eye ne de beja akwan wako pache because wo papa na to yankra say wuwa ene be hunu ni pa woye me so bi tumi kipu obi ba ma ni mewu ena ya ye show no so abro na wo twemi yenu ya tiema senka gender minister mo betse police headquarters wo be emia and inspector Pate Louis your friend Lawrence pache what da so ye dwuma ensawam se process inspector says ne bani wuwa odi ye be gina mra kwa so eti Ghana fo udi madanse ye maye mafam die bia se nipa be moa me pe no menya akwada ne ba yesu 2 weeks no da hotel me na mi tuaka me totade ba bia wo beda address ya wo be hye kanu podi ya hame na papa ni se nipa ni wu a menimu de odi be ku no ya tie ma so oboafo bi ama timi ja kora ne kwan no wako okona ne papa ni ku no a wono ane ba ma wie me de me se champo tew so mama me dance so mama asemi areho pa areho in the sense say may started star 77 nyabra semi na akoda yisha wodi enuro utie enkrofon sema yeka enuro ene wodi ebon ne ho ban na woni ne nam abosom so no ne sane na wese enti na ne edika no di hu bi ahye akoda yi mu enti no ayaya akora ba ye onyankopon efie enti de bia akora hu ban aba no hu seni akora yesi aye ene kwa na me friend Miss Ghana akora ba ye ese friend say coat hanger enso ene wasani sani oba no ay tropo anu bibia na he basa enso hwe feed ni ba bia woda ene gie ese oyabusuani akora ni abagia sei na de ba akora say enka papa no oje bibiem na nkoma ye ka asem no mpokura e di asem biem na Mr. Champo we yakọ eso sun ye wo ye no edi pa cha papa nwa hia nyina say no kure wo fa ne bai ya ka wo ma pressing penify say wo mo nteye ade bi ba na form ho a no mo pesi ye twahwira gusu so ye twahwira gusu me nso me mani maku ne ba FM sheme because what threaten Calvin and Nura says and Nura ching na kakula ye sinku as maybe be seen so at once yo enti enimu enemu asem enti no senior dire say ne dey akure koyi obesu sa enfa no woko efie won woko ana okombane akoyefa so fa me bompa ye say ye bia ye nwie show yi na bibi asi na obia ababa intervene ama akwa no so sebe wade no because na ekro ide okọ a onya enkwa onya enigye obese ko ni ABC mu enti yes ne se tiefo mo ya tumi bi kwekura mo no amu ye mpanifo mo na mebo ayen wate na akwa ide so san ko na papa no mo dia enema enwie yie so ma me de manu si na abrampa my lady me dasi bi nyame nhira opa my lady hwe me say on my way say oba ya mpacho uwia like Lawrence Antras uwia oba ya uwia na me musa na semienu bi my lady on my way me say eye nipa kakra bi no mo dia do so on me nya adwene omra na ye nchirichiri mu my lady say asem bi fa nipa bi ho a my lady kwan ye fa so a ye ka no ye different ana se fa me ho a
said you may see as so ye different. Malady to share and the social media by malady. Me the TikTok who have cran and me kujina. Malady and ne enko crafone number 4 eko sin koda woman yan fish yabe se do no mo se de banyina obi ayusu TikTok or hwe ne ma ekoso wo. Eti prosim panifo wo man mu eni panifo bi e ka bi wom obesom je se TikTok o mu nkohia akoya sema ye kan ba kokra. Nana Abraham Malady enti se one prosim fonte adesu prosim fonte ana sebe enkra prosim fon panifo wo omonte na ya bamu Ashanti regenti police for azontim komo yedi omonte se panimu ti sei na woni mra eya yetindu obi court oni ni yina o afa ne ban kra no 14 years 14 years ene na dama kranya 21 years eda de be chama kra edwane abakrom ha so de na se meda kwa papa ifo so ne die papa ifo so no ene ne die eti malady sansem wey wan na enkodi na nsana prosifo akwakwoti sa nipa no anu o ma frɛ no na baye ma ye wey amamoyi koso ya wampanifo a omso danye mabise ya no sa asamba ebehwe ni abro ankoda ne ma eti omso so sabi yentimi nturo krata ma wonti ana enso de kokoro ho na ade kosi ne so eti nkan famam se yeyi ane ye de befa se de be ya mo beti yenka malady akodai nyamiadom de obeya no waye no so okwa malady okwa ne se ko ayanti mpanifo wo maimu ya muka bi egwom eti akwai zanko na ni se kwasi ampani enkonkoku no malady na papa wei so woni mnyansa ka be frɛ producer malady he politifo ne se omu pese omu tie audio sa e fa papa kwasi ampani wo a me mekeka kwa asema kire no e fa ne ho a omu mna bebre wo yamfo yi so no mu mna magi no mu huri nipa papa no se de wote kwasi ampani wati menya daji e frɛ producer se mo ma koda na ma mo malady he ewiase bibi o ba bi o onya ne kwasa se wote ade so se yin wodi sense wam ho eni se no huna no edu ba bi am no huna bi o a o ya mnanya na wo ya ho anya na edai edu ba bi am di eye tribe bi am wom na mdi huna nipa ada na wo pu wo aduro ana so timdi kum nipa unkwa ya IGP wa bla ya mo IGP edu ba bi am kwasi asem ze bi ana moto na mkeka katre nipa bo wo ba sabi wo ba mamu ba kwasi ampani obi le di na nka unkwa che no obi na di na aka na proti for di e convoy dimrika e kwa kwati nipa kro unkwa ka so ka proti for asem proti for bi nom en kwasi asem bi die no en na ye ka kire omi asem sele me bu asia fu ensem a wa frɛ producer aka kire no e die no ọmọ ba kwa nyina ba be film asam sani pa bi ho a na ne yemoni twobo emfani koshem efo bi wo dia yenkawura enkata so malady ta kwa yinko na ni papa control ni papa kwa sampani ogogoku no adai ọmọ ba nya ba be film yi we say atim no ogina kwa mu didiska esani bottom we gina kwa mu so ye inspector e direct traffic e didiska he ni bottom e won sawam ayenti koma yedi eti prince fonte abamu perifo binte eti lawyers binte say kodai awoso nya no fa hodi adai na watimya sa ka tuato se wo wu a ane ye behunu se emra ewo manu he nkwase asmo keka kire yayi Abraham prophecy nkwase asmo keka kire yayi se wo wu a ane behu se emra ewo mayimu onkono no ane ba malady nyame hira malady me da se pi na issue we no me ra ho pa ma dwene ho a se de ne beba ena no pay me dru fia me share sister yi na menini brunsa ho ma hu se ono a menim se mintimi hye nipa nso yi a menim se sister bi a wo free ne ba bi aba bi a obeka na sem se nipa kro na emireti a wem hwe sene aba ye ho aye akono afa asemba na ye ka etode bi a ya mitimi di ya wo se enti susu ya mpase yete ha ya bopanyi bi din ene ya amoni din pa na bi a ye di na temo a kiamechi ye nyina kogu mu na enso so asemo ba se papa awo ba o se medie mewade mekwa akofo oba menene beda na emo me baba ne nso mekoso ane na dasa akopem se me baba ni bedwane a empo wonya moa last week na me ka asem bi se akoda eti ye nyina ye ka so oni abusua na emo bibi boni ato no a ekebe hu nkrofo mbe piepie free baabi aba se wo mo nim no
nanso asamba ya yehia boafo hwese yenya bi ete dem ha na ne nyina nko wie se kro Ghana atimu no eya me ya se yentimi hihye mra se to focus sem nyina maka bi okay yentimi hihye mra bi se bema ewrepi oba ana se panyin fa akwada yenya ni bibi ama wodo atwa eho ahia no mpempi no obi yesa yetwa ne ti ye hangi bi ye bobituo nanso hane de na kwa akoye free eti my lady papa de ba ya yenya no pomasi brei ebe koso a o de bia papa fo ni bi ni omoma ma be koso ada because enko ba bia enko wiehwe edi ebe nti na nka asem se ya ba na nka papa wo ye adwuma ye confine no interrogate no enye hwehwemu mfa asem yi ho sa ye nokra na asa enye nokre ye ja asem ne sa ye kobusome obia ntimi nka hwe mfa sa asem we nya areho hwankwada dodo a ye bu ono ma ya sigum ni omutugum ewo kurom hanom enya ma yanko emamu akure na wo babema na udini koskua na usuro wo babema na udini je obi kura na usuro sanse oye bema de na nso ne yonko bema be fa ne to ensem we nyina ekwaso my lady yentimi nka hwe mfa ho na de bia ye te kurom ni ye ho sa enkosi da ben my lady mera wo na say no man ne be kwaso aye de a ene ye man ho 10 years de a minim de o man Ghana be dane me da se yo lo shabe transe Lorisha said o papa kanu no o se obeku ahye yen so ye mintumi etimi ja akwan ma wako ko ti wo ko no wo kwan wo ko o papa no ana abekọ he Mampa show me ni baby akọ this embo am e de am wa o papa said ye ma wotena obeku ahye yen etimi so mintumi ma wo mewu nhye eti na ko na sesa wo ko eti se wa obeka wa sema kire Ghana fo se wo momo wa me de maye mafam die Pamcho me nuanom amohwem me maame no me nananom me papa nom mesre mombo a me wai na me ni baby akọ baby a me papa won me nsimi ngo obi me ne so obeku me pamcho mombo a me wai obi ensie me wai de me kana no kranya de me twantra to me papa so da mesre mombo a me ne sa me ni baby akọ we are say ya akoda janka o akoda ne maame ewu agya ne wonimi ne maame o na me de me nwan se Lorisha etu si expecta parte no wan kire wo maame akira akwan bia acha debi ana chese abawo ya samudie ese concert say Lorisha wo 21 years wa obetimi ate wo ho wontumi nte wo na wo ha da wo ensa wo mo ho ana wo so bekum Ajos baby obewu me bi obeku me ntimi pese me be nimpo yenso ya de esi eja wo kwan na wo ko cause 21 years de wanyini mi do bibia se so jibre ma ye kohwe video no e ba ye nti no story ayaye 1 aye 2 aye 3 nkofo yenya witness nkofo abedi ho adanse still bibia enkoso sisi akola no my lady say yemma no ensanso enko bibia ofi ba ye because ya try ya pese ya so still na wa ba oni na ada na kwa na ba radio so anase wa ba TV so e de na asem aba no wo fe at warning says akwa ni fi mu a oho e na mubehu se mubehu ba bi akwa ni fi nti story ya no mu ka akosi se yenya boafo emfemfi ba bia akwa no obae na nani age sisi ano bebi a on pese obekọ ni sisi ana ese ho no ma na ese ede okọ ya we ho sem sa akwa na ese so call back so ya try bia no ye hu ne se inti story no ye di ye ni di eche ni sisi ano akwa no ye ma na asan so akọ back to ne papa nchen
Omo womboa no so ombebo akola no na wetimi enya baby papa esi ebusia ha ena medi mu besi na meka o se ha gusu aye emergency Ghana TV eso bido bibia se so jebe ma ye kohwe video no eba ye me gidi se wenye futuo edi efie nuaba no a story no see the 21 years nti from 14 to 21 papa no wa bo ejuma. Subscribe na like na fa comment so eba comment section na share so edema afofo no edi ameje so ani keche mami esi anything yebesanso edi nhyiemu ewa. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.